Адыгеим адыгэ лъэпкъым ижъуагъохэр тхьамафэу икӏырэм ӏэкӏыб хэгъэгухэм къащыблагъэх адыгэгур зэлъигъэнэфэу. Адыгэ Республикэм икъэралыгъо академическэ къэшъокӏо купэу Налмэсыр Тыркуем ит къуаджэу Орхьанлы щыкӏогъэ фестивалым хэлэжьагъ. Адыгэ культурэм ифестиваль Тыркуем щыпсэухэрэр бэрэ зэжагъэхэ хъугъэ-шӏэгъэ инэу хъугъэ. Мыщ фэдиз цӏыф Орхьанлы къуаджэм зыщызэблэмыкӏыгъэр бэшӏэгъэ дэд. Налмэсыр чылэм къызэреблэгъэщтыр зэхэзыхыгъэхэм километрэ пчъагъэхэр къызэпачыгъ. Гъогухэр чыжьэми дунэе ӏэшӏэхы хъугъэба. Черкесхэмкӏэ зыгорэ къызэрэтэӏоу тычъэрэп, тэбыбы тэкӏо. Хэкужъым къикӏырэ пстэу тикӏас. Тилъапсэхэба. Налмэсыр зэрэ Адыгеимкӏэ, зэрэ Адыгэхэмкӏэ сӏомэ сыхэукъотэпын фай, анахь къэшъокӏо куп дэгъоу тиӏэр ары, кӏо Адыгеим ицӏэ зезыхьэрэ Налмэсыр ары. Ар тӏощи тэри кӏо ори ошӏэ, пшъэшъэжъые къытфэхъугъэми Налмэс фэтыусыгъ. Налмэсыр утыгум къихьаным зыфегъэхьазырыфэ фестивалым къеблэгъэгъэ цӏыфхэм гъэшӏэгъоныбэ апагъохыгъ. Лъэпкъ ӏэпэщысэхэр, адыгэхэм ятарихъ къизыӏотыкӏырэ тхылъхэр, лъэпкъ шхыныгъохэр мэфэкӏым боу къыращэлӏагъ. Къэшъокӏо ныбжьыкӏэхэу мыщ къекӏолӏагъэхэми хьакӏэхэр агъэзэщыгъэхэп. Красногвардейскэ районым икъэшъокӏо купэу Кавказыр адыгэ культурэм ифестиваль къэзгъэкӏэрэкӏагъэхэм ащыщ. Къэгъэлъэгъонхэр чӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм къащатызэ, ныбжьыкӏэхэр Тыркуем зыщыӏэхэр тхьамафэ хъугъэ. Боу тшӏогъэшӏэгъонэу щыт, мафэ къэс зыгорэ кӏэ горэ къытагъэлъэгъу, чӏапӏэ тызакӏо, джэгу зэхэтэ, тызэхахьэшъ, джэгу тэшӏы. Тыкъафэ, орэдхэр къэтэӏо, туркэмэ дэсхэр боу ашӏогъэшӏэгъонэу щыт, адыгэхэр зэрэшӏагъэх зэкӏи. Илъэс тӏокӏырэ блырэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, апэрэу Налмэсыр Тыркуем къызэкӏом, Орхьанлы къуаджэр ары апэрэу къызщышъогъагъэр. Джыри зэ дунаим щызэлъашӏэрэ купыр мы чылагъом щышӏэтыныр зыгу къэкӏыгъэр Орхьанлы къуаджэм и Адыгэ Хасэ итхьаматэу Гусэр Мэмэт. Üniversitelerde Çerkez dili edebiyatı bölümlerinde. Адыгэ лъэпкъым непэ игушӏогъошху, тикӏэсэ Налмэсыр тадэжь къэкӏуагъ. Бэшӏагъэ мы мафэм тызежагъэр. Ти Адыгэ Хасэ зыдгъэпсыгъэр илъэсищ фэдиз хъугъэ, лъэпкъым фэтшӏэшъущтым тегупшысэ зэпыт. Налмэсым нахь шӏухьафтын дэгъу сыда хъущтыр тӏуи, мы фестивалыр Зэхэтщэнэу итхъухьагъ. Налмэсым программэ ин Орхьанлы къуаджэм къыщагъ. Мыщ фэдэ къэгъэлъэгъонышхо купым къызимытыгъэр бэшӏагъэ, къэшъо тӏокӏ фэдиз артистхэм къашӏыгъ. Илъэситфэ тыкъэкӏуагъэп Туркием. Тызэдэгущыӏэ зэхъум.